Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10 nin aga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 27 kan bulan na Oktubre. Liwat mi nga atod sa indo ang mga bareta sa Anagang Ngunyan News. Mga baretang tiniripon pun Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Idol Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangarangkan Bilog ni News Team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, herd immunity. Target kan lokal na gobyerno kan Naga sa petsa o sa Disyembre ngunyar taon. Detalyas kayan, Joel Sulina. Target kan lokal na gobyerno kan syudad ding Naga, partikular kan City Health Office asin kan COVID-19 HERTF na makuha ang 70% herd immunity kan populasyon kan syudad ngunya na Disyembre bago magsangli ang taon. Sigun kay Dr. Butch Borja, City Health Officer asin chairman kang HERTF, positibo ang sa indang pananaw na makakayang makuha ang herd immunity na 70% o 150,000 na mga individual kan total na populasyon kang syudad. Nangunyan nasa kabilguang 209,170 na mga residente.
Basado sa pinakahuring census kang National Statistic Authority kan 2020. Hulita labo-labo o nagduan na ang ginigibong vaccination rollout kan DOH asin kang gobyerno lokal. Hopefully po, maabot yan. By January 29, 30, and December 1, ma-intensify kita, ubuson ta siya na available vaccine. Nag-request na kami additional para at least tamaan ang herd immunity ng mga 70-75% ng mga taga-namin. Ang booster shot pa siguro mga January po. Mientras tanto, sinabi pa ni Dr. Borja na pigihinguan ninda na makua ang iba pang mga datos o records ng mga individual o mga residente kan syudad na nagpabakuna sa ibang pribado o mga pampublikong ospital para man makabali sa data kang lokal na gobyerno asin kang HERT-F. Kung ngayon ang kabos sa report na ito, kaya ang report na big percent sa bago sa within Naga City ito, kaya lang may mga nagpapabakuna sa outside kan GMR, outside sa mga off-site, kabari dyan ng BMC, sa mga private hospitals. Yan ang recover ta. Pero at least magandang response mo yan eh. Kadak lang ka mga empleyado, big warning nga naka-management na dapat benefits mga halis. Pag sa lawas po, basta address na agad, nag-recover man yan. May makaipa na pa yung oras na pag-recover. Taro mo niya po, may latest na naglakas ito yung 10,000 na ginibo sa, hindi na isa naga, sa mga eskwelahan, sa mga off-site po, aside sa GMR. And then so far po, mahiling taman, may mga parang kompleto eh. Ang pagkahabol na po dyan, itong mga nagpabakuna sa Capitol, sa BMC. Po, yan ang pagkakukenta ng kompleto. Dawa pa, naging hababa ang kaso sa COVID-19 asin nasa alert level 2 ang classification kan Ciudad Dignaga, nagpagirumdum liwat asin nangaputan si Dr. Borja sa publiko na padagos sa nang iobserba ang mga health protocols dawa sinda fully vaccinated o daipa hulitayaon pa ang huma kang COVID-19. Maski kita bakunado, i-maintain tabot. Ay sipon nindo, iba naman bagong variant ha. Kaya kung pwede po, kung ano si implementa ka itong level 3, level 4 na alert, yung po i-maintain tangon yan. Mask, kung kaya po mag-shield, sa itong distancing. Kung ano po i-implementa sa health protocol na ginagamit na kayo mga nakaaging bulan, i-maintain na po yan. Para sa Naga Nguyen News, Joel Sudina. Mientras tanto, ordinansa para sa seating capacity sa Trimobile sa Ciudad Dinaga maepekto na sa maabot na Disyembre. Detalyas kayan, Paulo Papa. Pigtalaan sa Desyembre 1 ang pagpautob kan City Ordinance No. 2021-089 na nagtutugot sa dugang na seating capacity sa mga Trimobile sa Ciudad Dinaga. Sigun ki Konsyel Osilito del Rosario, pamayokan Committee on Transportation kan Sangguniang Panglunsod, ipapautob sa masunod na bulan ang ordinansa makalis inipirmahan ni Alcalde Nelson Legacion kan Nobyembre 19. Sa Section 1 kan ordinansa, magiging tulo ang seating capacity kan mga Trimobile na may regular o special franchise, alagad matinir sa 15 pesos ang plite. Apat sa mga e-trikes asin taxicles, alagad matinir sa 15 pesos ang plite. Sa padyak, 10 pesos ang plite asin duwang pasahero ang pigtutugot kan ordinansa. If the ordinance will be approved by the city mayor, this will be effective by 1 December 2021. The new fare will be 15 pesos sa mga pasahero. Sa regular Trimobiles, that's 3 passengers. And sa mga specially designed, yung mga taxicle, e-trike, that's 4 passengers. Sa padyak naman po, that's will be allowing now the padyak to accommodate 2 and 10 pesos yung During the public hearing, very crucial po yung tulong ng mga estudyante saka yung academe sa hinaing ng nasa transport sector. Very manifest po yung sabi nila na it's high time na tulungan natin yung nasa transport sector. Kaya dito po ito yung nag-sway sa committee and na pinapangunahan po ng inyong lingkod na i-redrop yung proposed ordinance na pig-file ko po sa Sangguniang. Sa Section 1B, kan City Ordinance, apat ang seating capacity sa mga Trimobile na may specially designed na body, arog kan mga puting Trimobile na may biyaheng Balatas Kararayan vice versa, nagtitinir sa 15 pesos ang plete kada pasahero na mabiyahe sa nasambit na ruta. Apwera kaini, obligado ang mga driver na magtaunin 20% diskwento sa mga pasahero na person with disability, senior citizen, as in solo parent,
na may bitbit na ID na pig-issue kan mga nanunungdan sa syudad. School ID an kay puan ipresentar kan mga estudyante tanganin makadiskwento nin 20% sa plete. Pigpapangalad sa mga driver na magpasakay nin mga pasahero na nakainom asin dain nagsusunod sa public health protocols basado sa Section 3 kan ordinansa. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mga bus na may rutang Naga Manila vice versa na dugangan matapos ang alert level 2 sa Syudad de Naga. Ang detalye sa Liki Joel Solino. Nadugangan ni mga biyahe kang bus ang operasyon Aral daw kang Bicol Central Station gikan sa Pitex o Parañaque Integrated Terminal Exchange sagod sa Bicol Central Station Terminal sa Naga City. Vice versa, ngunya na nasa lindong ang Naga City maging ang Metro Manila sa Alert Level 2. Ini ang naging kumpirmasyon ni Bicol Central Terminal Manager Nonoy Reforzado na ang dating limitado as in every other day na schedule ni mga biyahe ka mga buses pasiring sa Pitex as in Naga City vice versa ang nadagdagan na maging ang oras kang operasyon ka mga bus companies matapos na magluwag na ang mga nagkapirang restriction sa mga biyahe kang buses lalo na ngunyan na nagdadakol na ang mga biyahero na allowed na makabayahe. Bale, nagkaigwa ng pagdagdag sa mga biyahe ta, ano. Kung duwa kitang regular na tulo, ngunyan po na dagdagan na ito, magkaminsan nadadagdagan si mga trips kang kada bus company na nagbabiyahe ng Tigsararo. So nagiging anom ang sa tuyang biyahe Aral daw. May pagkakataon man, minsan hababa sa anom, and minsan halangko man sa pito. So nagdidepende siya sa pangangaipo kan riding public. Naglalao man ang management ng Bicol Central Station na madudugangan pa kang mga bus companies ang sa indang biyahe maging ang mga units sa mga masurunod na aldaw na igwaning pagtugot asin permits gikan sa LTFRB. Huli ta luway-luway nang nagbabalik ang mga pasahero matapos ibaba na ang classification kang Naga City pasiring sa Alert Level 2. Sagkod na igwana ning vaccination card asin maniligong dokumentos susog sa IATF guidelines. November 9 na guidelines na pinalawas kang Naga City Health Emergency Response Task Force na kung saan ang requirement lang niya sa mga pasahero kung fully vaccinated si vaccination card. And kung partially vaccinated or unvaccinated, kay puwan mangyari si negative test. Either RT-PCR or antigen. Para sa Nagangunyan News, Joel Solino. Sa iba pang bareta, 4 na national tourism-related events na mapakusog sa turismo o sa industriya ng turismo sa nasyon gigibuhon sa Syudad de Naga sa maabot na Disyembre. Ang detalye sa Liki Paulo Papa. Pigtalaan sa Desyembre 3 sagkod 5 ang 4 na darakulang business events na mapakusog sa sektor ng turismo na pigpaluya kan pandemya. Sigun kay Danny De Leon, Regional Chairman kan Bicol Regional Tourism Council, sa Desyembre 3 matiripunan Association of Independent Travel Agencies sa Camarines or Water Sports Complex sa Banwaan in Pili tanganing live na pag-urulayan ang nasambit na obheto. Apuera kay ni gigibuhon sa Robinson's Place sa Desyembre 4 ang National Travel Show and Expo na dating piggigibo sa Mall of Asia sa Manila. Pigsabi ni De Leon, aatendiran ini kan international as in national exhibitors as in mataunin oportunidad sa mga local producers, resorts as in travel agencies na magkaigwanin tour packages sa hababang kantidad. At anapili minda Naga. So sa December 4, gaganakon yan sa Robinson's Place Naga. Dakulaon niya na event kasi igwa kitang international, national, mga exhibitors. At the same time, mga sellers and buyers. This will be a hybrid event. Igwang B2B, which is online, igwang face-to-face, physical. Kaya ito itang mga booths dyan sa Robinsons, igwa kita dyan 30 darakulaon sa laon, igwa ang kitang 30 sa luwas para mataonan tang oportunidad si mga local producers
resorts, and travel agencies. Diyan hindi may hiling, diyan hindi mababakal ang mga tour packages na bararato. Gusto ito ng bukasan ng turismo. Yan ang ino. Ang ikadawang national, itong GMBM kang NAITAS, National Association of Independent Travel Agencies. Buong Pilipinas yan. Maarabot yan di sa Naga. Malanding yan December 3 sa Bicol International Airport sa Sarabaton Lake. Sa regional level, gigibuon sa Disyembre 3 sa Nasambit na Mall ang 17th Bicol Regional Tourism Congress kung saan magkakaigwanin virtual tours sa mga tourist attraction sa rehiyon Bicol asin ipapabisto ang mga best of Bicol products and services. Sigun pa De Leon, digdi may papahiling na kaya kan rehiyon na makisabayan sa pagbangon kan turismo. Sa Disyembre 5 sa parehas na lugar, gigibuon ang second top summit na aatenderan kan mga establisamento sa Bicol na accredited kan Department of Tourism o DOT. Kahausin da sa CWC. Duman sinda ma-meeting, iyan covered dahil. I-mainstream yan sa Facebook. So, ito kaming 15 na chapters throughout the Philippines. Nakahukok yan sa Facebook live stream. Kaya, for the first time, in a national event na yun, ginaganap sa Naga, pero broadcasted throughout the Philippines and around the world. Yan ang duwang Tapulao na national event. Ang duwa naman na national event, regional events, 17th Bicol Regional Tourism Congress. Virtual tour yang kang the best of Bicol destinations. Kamsur, Kam Norte, Albay, Masbate, Catanduanes, Sorsogon. Ipapahiling tayo, garo ka mo nagtutur Bicolandia, pero virtual. Ipapahiling naman the best products and services that we can offer in Bicol. Gusto nang sabihin, pinapahiling ta na kaya na. Kaya kang Bicol makisabayan. Anywhere in the Philippines, anywhere in the world. So, yun po. Kaya napulaong na maraming oportunidad na para may promote ang Bicol. So, yun ang mangyayari. 17th Bicol Regional Tourism Congress and second TAPS Summit. Ang TAPS, gabos niya na DOT accredited, tourism-oriented, private stakeholders. Hotels, restaurants, resorts, maski pasalubong center member dyan. Gaganapun tayo sa Naga. Kaya napulaon ng event na ini. Bakulang Naga ang magpupromote tayo. Buong kamari, apat, doong national, doong regional. From December 3 to December 5. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang bareta, Sangguniang Kabataan Federation sa Ciudad de Naga nagtatabang na sa child vaccination. Detalles kayan Joel Sulina. Katuwang kan lokal na gobyerno kan Ciudad de Naga ang Sangguniang Kabataan Federation sa pag-ingkaminar o inganyar sa mga minor de edad 12 sa 17 anyos na magpabakuna bilang proteksyon laban sa COVID-19. Sigun kay Konsehal asina SK Federation President Kylie Tripulca, sindang mga opisyal kang SK sa 27 barangay kang Naga ang padago sa pagtabang sa gobyerno lokal asin City Health Emergency Response Task Force sa pag-ingkaminar sa mga kapwa ninda jóvenes na magpabakuna na sa paagi kang ginigibo nindang mga pag-organisaning orientation asin iba pang lakdang para man makumbinsir na magpabakuna na ang mga jóvenes laban sa COVID-19 virus. Sumpay pa ni Kagawad Tripulca, saro ang youth sector sa grabing naapektaran kan COVID-19 pandemic kung saan naging limitado ang paghiro huli sa mga restriction kabali na ang pagklase asin iba pang usual na activities na ginigibo kan mga jóvenes. Marumduman na target kang gobyerno lokal kan Ciudad de Naga na babakunahan ang 30,000 na mga 12 to 17 years old na mga jóvenes na residente kan syudad
Aper kaini, igwa pang mga nainot na eksperso ang sangguniang kabataan siring kang pagtabang sa pagpaparehistro online ka mga mawut ng magpabakuna ng mga residente kang Naga. Katakod kang nagduan na vaccination efforts kang lokal na gobyerno ngaring makuha ang target na 70 to 80% herd immunity laban sa virus. Ang focus na po na duman sa ages 17 below. So, nahiling taman po na padikit na po ang kaso. So, magayon po na nagpapabakuna na kita dahil nagdidikit na po ang kaso. Kung igwan pa man po kitang naaaraman na kaso, dahil na po fatal itong mga kay niyo. Kumbaga sa hawakan po kang mga nagkakaigwan ng COVID, dahil na po masyadong grabe itong mga namamatian na simptomas. And ito death rate po dahil naman nadadagdagan sa ngunyan. Kaya mas magayon man po giraray na nakabakuna po. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Mientras tanto, lokal na gobyerno kanaga padagos ang preparasyon asin pag-andam sa pag-host kan Bar Exam 2021. Detalles, Paulo Papa. Katuwang ang 2021 Bar Examinations Incident Management Team kan lokal na gobyerno kan Naga nagpapadagos ang preparasyon sa safety measures na ipapautob sa eksaminasyon nagigibuhon sa University of Nueva Cáceres o UNC sa Enero. Sigun ki Engineer Chito Palmiano, Vice President for Administration kan eskwelahan, dahil pa natatapos ang taon, retrofitted na ang mga classrooms na gagamiton kan mga bar examinees gikan sa mga probinsya kan Rehiyon Bicol. 20 ang numero kan examinees kada classroom, mantang 1.5 meters ang sukol kan physical distancing bilang pag-utob sa health protocols. Digitalized o computerized ang bar examinations para sa taon 2022. Alagad monitored kan Korte Suprema sa paagi kan CCTV cameras na pigbugtak kan UNC kada classroom. Nag-abot 466 ang bar examinees ang aakomodaron kan eskwelahan sa bar examinations susog sa datos kan Korte Suprema. Dakol po ang mga preparasyon na ginigibo sa laog kang universidad. Primero po ang mga classrooms pig retrofit siya. Tanganing mag-accommodate lang po siya ng not more than 20 students ang kada classroom. Kaya po provided siya ng mga CCTV cameras sa gabos na classrooms. Tayan po pigmo-monitor diretso duman sa Supreme Court si mga nag-e-exam. And then apera po kaya ining mga requirements sa pag-provide ng mga air conditioning units, mga backup computers, and ito mga requirements sa security, sa health and safety protocols na i-implement sa UNC. So kadakulong po ang pigpreparar kang UNC para po magibo ang bar examination igdi sa muyang eskwelahan. Gigibuhon ang bar exams, 4 na Domingo po, Enero 16, 2022. Nabantay sarado kan kapulisan asin Public Safety Office, tanganing ipasunod ang Public Health Protocol asin imantinir ang pasiorden mantang examination. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang bareta, roll out kan booster shots ilalansar sa Enero sa masunod na taon. Ang detalya sa liki Joel Sulina. Enero kan masangling taon o 2 bulan na sana mapuuna sa syudad Dignaga ang pagbabakuna para sa booster shots o third dose kang COVID-19 vaccines. Sigun kay City Health Officer asin Health Emergency Response Task Force Chairman Dr. Butch Borja, igwa na sindang ginikibong programa asin naghamana ni mga bagong vaccine card kung saan igwang naka-indicate na booster shots kan sarong vaccine para man sa nakatalaang pagpuon kang barakunahan sa Enero 2022. Sigun pa sa doktora, susunodon man ginaray ang categorization magpuon sa A1 sagkod sa A5 para man daing magruso sa mga vaccination sites. Paliwanag pa ni Dr. Borja, kaipuhan na magnihis ang 6 na bulan na puon kang maresibi ang second dose kang bakuna bago ang third dose o booster shots. Sumpay pa kan doktor, ang booster shot o third dose kinakaipuhan para man mas mapakusog ang immunity asin clinical protection sa tao na nagresibi kang original shots o single shot. Marurumduman
Target kan lokal na gobyerno kang syudad na makuha ang 70 to 75% sagud sa 100% kang population na mabakunahan para man sa herd immunity bago matapos ang taong 2021. Booster shot pa siguro mga January po yan. Ang count kaya ka booster, inyong ni si card nindo, sa second dose nindo, makapagdadagdag ka mo 6 months after ka second dose. Para sa Nagangunya News, Joel Zuniga. Mientras tanto sa iba pang bareta, mga nakumpiskar na Christmas lights sa nagkapi ng darakulang tyendahan sa Naga, rinunot sa City Hall kan DTI. Ang detalye sa ki Paulo Papa. Nanotaran kan Department of Trade and Industry o DTI ang pagpabakal ng ligtas na Christmas lights sa mga establisamento komersyal sa syudad din Naga ngunya na taon. Si Junelita Mora, Division Chief kan Consumers Protection Division kan DTI Camarines Sur, nagsabi na saro sa 10 establisamento na naging subject sa monitoring kan ahensya asin kan gobyerno lokal ang liwat nagpabakal nin substandard na Christmas lights. Sigun Kimora, maray ini na senyales, huli ta standard ang Christmas lights na may Philippine Standard as in Product Quality Seal ang pigpapabakal sa kadaklan na darakulang establisamento ngunyan sa syudad din Naga. Gusto ming i-explain din na yung nangyayari ngayon na padikit na lang ang Christmas lights na na-confiscate is a good indication na talagang nagko-comply na si mga business establishments pag-observe kaining PS mark and ICC sticker. Apwera sa pagkonpiskar kan substandard na Christmas lights, 25,000 pesos na multa ang penalidad kan mga establisamento na nagpapabakal kan siring na produkto sa first offense. 50,000 sa second offense, sagkod na magparalangkaw ang multa, lambang pagkakataon na madakop na nagpapabakal kan delikadong produkto, ang dugang ni Mora. Piglinaw ni Mora, mayo nin poder ang DTI na magpakulong nin negosyante na nag-otro kan nasambit na bayolasyon. Sa una kasing violation, 25,000 yon. Okay? But the next time, 50,000 yan. Hanggang pataas po yan, sir. Mayo pa man po kasi syempre ang DTI baga quasi-judicial pa man lang siya. Kung mayo man kami kang powers kang pareho kang sa police. Kan nakaliis na Huwebes, Nobyembre 18, 140 pakete nin substandard na Christmas lights ang pigrunot sa City Hall grounds na may kantidad 20,000 pesos, dikit kumpara kan nakaliis na taon na pigkakarkulong 700 na pakete na nasa 100,000 pesos ang kantidad. Si Consial Josep Perez, pamayokan Committee on Consumer Protection kan Sangguniang Panlungsod, nagsabi na makaliis sa rayon asin investigaran ang mga nakumpiskar na produkto, magiging subject for destruction ang mga ini bilang pagkomple sa ruling kan Commission on Audit o COA. Pig-distract ka Subago, mga 144 pieces of Christmas lights yan. Pero yun nga sabi ko Subago na etong 144 na yan ang pinakadikit sa history kang DTI Camarines Sur Provincial Office Monitoring and Enforcement. Nagkakantidad lang po yan ng around 20,000. Si previous kung matatandaan ko, mga darakulang amount yun, minsan mga nearly 100,000 ang nakoconfiscate. Yung volume na talaga. Para sa Nagangunya News, Paulo Papa. 1.3 million pesos na ekipahe para sa basura ipigdonar kan DNR sa Solid Waste Management Office. Ang detalye sa liki Joel Sudin. Kantidad 1.3 million pesos na ekipahe asin mga kagamitan, kaiba ang composter, biodegradable waste shredder ang naresibi kan lokal na gobyerno kan syudad ng Naga gikan sa DENR para sa padagos na implementasyon asin pagpapaurog pa sa programa sa pagmanihar kang basura basado sa Ecological Management Act of the Philippines. Sa entrevista kay SWMO Department Head Engineer Joel Martin, nagpapasalamat ang lokal na gobyerno sa pamamayo ni Alcalde Nelson Legacion sa padagos na pagsuporta kan DENR sa syudad ng Naga sa pagpapakusog gabos kan lakdang asin mga programa sa tamang pagmanihar kang basura siring kang waste diversion sa syudad kasabay ang pagtao ni mga ekipahes, trainings asin mga makinarya para man makakumple sa 10-year solid waste management plan kan syudad. Saro po ini sabi nga ni Ma'am Lilian Nordino Casubago, saro po ini sa mga
gamit para po duman sa waste diversion effort kan syudad. Kung kita po 50% kunyan, kung ikwa kita ng 86, mga 43 tons iyan po si basurang nahahali sa satuya pong waste stream. Gustong sabihin, hindi na siya po nadalagan sa satuyang sanitary landfill. Nagagamit po siya in other way. Halimbawa, ini pong mga biodegradable, nagigibutang compost, kaya may composter kita. Ito pong mga recyclables, itong pwede pang pakinabangan, nababakal po ito, nahahali ito sa basura. Ini pong mga residual nagagamit na po ito, na i-convert po yan sa fuel. Igwa na po kita ng Arugena technology. Ngayon, pag-arog po kaya, isuma total mo, labi na po kita sa 50%. Ang totoo po, pag-present mekan si solid waste, 10-year solid waste management plan, 75% po si 50% duman. Pero igdi po sa Naga, 50% pa sana. So, kami po, mas igot, mas maray na mabawasan po si basura na dinadarami po sa satuyang sanitary landfill. Mismong si Ms. Lilian Ornido, Supervision Environment Management Specialist Campemo Kamsura, ang nagrepresentar kay DENR Bicol OIC Regional Director Engineer Maria Socorro Abu, unformal na nag-turnover kan mga nasambit na ekipahe asin makinarya na grant mismo kan nasambit na ahensya para sa SWMO kan syudad na pigresibi ni Alcalde Nelson Ligacion. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Sa iba pang bareta, local civil registrar may pagirumdum sa mga bagurang na dahil pa nagpaparehistro kan sa indang mga aki. Ang detalya sa halik kay Paulo Papa. Pigiras kan local civil registrar o LCRO ang kahalagahan kan tolo sa pag-asikaso asin malinig na record sa certificate of live birth kan mga aki. Sigun kay Maria Dolores de los Reyes, civil registrar kan Siyudad din Naga, nakikoordinar na ang gobyerno lokal sa Philippine Statistics Authority o PSA, tanganin makatabang sa proseso kan late registration kan mga aki na nagdakula na dai parehistrado. Apuera kayni, nag-abiso ang LCRO sa mga magurang na pigkasal pa sana na maninigo ipabago tolos ang apelyido kan mga aki, tanganing dai na makaabala pa sa mga lakaw kan aki sa enrollment asin iba pang transaksyon paggurang. Kasi minsan may magurang na tulong aki ang dairehistrado o para makatabang na ito sa inda. Ngunyan, duman sa other services ni Pigbalita, ito bagang mga aki, bagang mga aki na inaki day pakasal si mga magurang. Ngunyan, si status kay ito sa iyang birth certificate, illegitimate siya. Pero later napakasal si magurang, kay puhanan niyang mabago si status kay ito o kaya dapat mag-apilyado na sa ama para di maging hindrance ito sa future man kan si aki. And lalo na kay puhanan si pag-eskwela, ibinalita itong service na ito digdeyo ta. Kumbaga para itong mga aki day na sinda magka-problema later. Kan nakalis na Huwebes, Nobyembre 18, malaog sang gatos na aki ang naserbihan kan opisina sa free birth registration na piggibo kasabay kan Children's Month celebration sa Siyudad din Naga. Pigbali na sa aktibidad ang late registration as in changing of surname, magin ang correction of clerical errors. Tanganin makataong asistensya sa mga aki na may error sa identification kan civil registrar as in magin sa PSA. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Yan, tras tanto sa huring bareta, Siyudad din Naga pigbisto bilang saro sa Bicycle Friendly City sa Nasyon. Ang detalye sa liki Joel Sulina. Saro ang Naga City sa mga binisto sa Mobility Awards 2021 huli sa mga inisyatibo asin na implementar kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Alcalde Nelson Ligacion na mga programa asin eksistidong ordinansa para man mapromote ang pagbibisikleta bilang reliable, epesyente asin sustainable mode of transport kan mga konstituentes kan syudad. Labi man ang pasasalamat ni Alcalde Nelson Ligacion huli ta sa 30 gabos na mga entries o mga nominees gikan sa iba pang mga syudad sa nasyon. Saro ang Naga City sa mga nanginginutan na nataunan ning pagbisto huli sa padagos na pagtao ning mga programa arog kang pag-distribute ning mga libreng bisikleta, lend a bike for frontliners, pa-training asin mga seminar sa mga siklista sa syudad para sa road safety and usage
Kabali na ang pag-establisar ng mga estruktura, siring ka mga bike repair stations, bike lanes, bike parks asin iba pa para sa salbadong pagbibisikleta asin pag-engganyar na maggamit kaini bilang active mobility na napapanahon lalo na ngunyan na pandemya. We thank the convenors, panel of judges, sponsors, and staff of Mobility Awards for heralding Naga as a silver awardee of your search for the most bicycle-friendly cities in the country. This award is very opportune as we celebrate this November, the Bike Month. It is also very timely as we promote cycling in this time of pandemic as a viable means of transport and exercise. But cycling must not only be promoted today. Their use must be endorsed all throughout as a primary alternative for cars and motorcycles. The use of bicycles can stimulate robust, equitable, and sustainable economic development. Bicycle tourism can attract visitors and spur growth. They can also help decongest traffic and thus significantly eliminate or at least reduce losses in travel time and opportunity costs. Hence, it is imperative that policies and infrastructures be laid down in order to ensure the effective advancement of the goals of the city government to create a bicycle-friendly city. Apera kay Naga City na silver awardee bilang bicycle-friendly city nationwide, ang Baguio City ang nakakuha ng bronze awards, mantang ang Iloilo City ang nakakuha ng Gold Award sa kategoryang Bicycle Friendly City nationwide. Marurumduman kang vice-alkalde pa si Mayor Nelson Legacion pigpadirinuhan kaini asin naipasar ang bicycle ordinance kan Syudad Dignaga na saro sa mga naging dalada para man sa mga mararahay na mga inisyatibo asin mga programa para sa cycling community kang syudad. Ang Mobility Awards pig-organisa kang Institute for Climate and Sustainable Cities, MNL Moves, asina The Climate Reality Project Philippines, plus 350 Pilipinas, asin Pinay Bike Commuter. Bike-friendly cities overall. Ayan na, ayan na. Ay representative, ayan na. Alright, so we have, ayan, tama naman, Naga City for the Silver Award. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sunina. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, ang aran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene Diasis, sangguniang panunsod kanaga sin bilog na ANN News and Public Affairs Team. Iniyan sa indong naging parabareta Roy San Ramon, mabalos kan sa idong pagantabay, masunod na Urulay Banwaan. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugaliun ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugaliun man ang pag-disinfect kan mga gamit
sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon niyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatano, kita pirming andam. Nagenyo na balang. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Dutmar na Sabadong pagkaaga mga tugang. Welcome po sa Urulay Banwaan, programa mangyayari digi sa Anagangunan News. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Mga tugang, kita po ngunyan na live na nahihinanyog sa 100.5 Idol FM, siring man sa 89.5 radyo natin, as in live na nadadalan sa tuya pong duwang official Facebook accounts kang pages kang gobyerno lokal kang Naga City Government page, as in ang Nagangunan News Facebook page. Mga tugang, ngunyan na pagkaaga, sa tuyang ginigibo ang second dose vaccination sa Ateneo de Naga University kang gabos sa nagpabakuna kan Moderna vaccine kan Oktubre 30, asin po sa aga gigibuhon man itong second dose. Siring pareho man po giraray na lugar sa Ateneo de Naga University dyan sa Bagong Bayan kan mga nagpabarakuna man ning Moderna vaccine kan Oktubre 31. Sa maabot mga tugang na mga aldaw, puon sa Lunes, sagkod Disyembre 1, gigibuhon po kan sa tuya pong nasyon ang inaapod na National Vaccination Days. Asin po ang Syudad ding Naga, makikisumaro man sa siring na aktibidad, kung sain po nakalakop ang sa tuya mga vaccination activities, vaccination events sa mga manlain-lain na lugar sa Syudad ding Naga. Igwa po kitang gigiribuhon ng mga mall vaccination sa duwang mall kang Naga, sa SM, igwa po dyan sa November 29 to December, sa SM, November 28 and November 30. Sa Robinsons man, November 30, sagkod December 1. Iyan mga tugang, ang target dyan na bakunahan, gabos na mga muyang magpabakuna. Pwedeng magdyan, maski taga-saing ka pong lugar, muyang magpabakuna, babakunahan ka po kan vaccination team kang Syudad ning Naga. Pero ang pinaka-prioridad di mga tugang, si mga nagtatrabaho. Urog na po na nagpaluwas na ang IATF ning kasuguan na puon po sa Disyembre 1, anday mga bakunadong mga empleyado kan mga pampubliko asin pribadong establishmento sa Pilipinas. Dahil na po pwedeng maglaog physically sa saindang mga trabaho kung dahil po bakunado. Kung ma-report ka man na dahil ka bakunado, dapat kada 7 aldaw, ipapasiraro mo ang sa imong sadiri sa RT-PCR test or antigen test na ang magastos ika mismo. Dahil ka sasaguton kan sa imong kompanya. So sa diring gasto mo ang sa diri mong gasto ang pagpatest kan sa imong sadiri. Mga tugang, ngunya na pagkaaga sa ibang urulay kita ngunyan mga tugang, hinampang ta ang COVID, dakulon kitang face mask ngunyan, urog ng basurang face mask ang para kolekta ta ngunyan sa Syudad ding Naga. Kaya pinagmaray ta mga tugang na imbitaran an sa tuya pong pamayo kan Solid Waste Management Office. Ang sibut pirming maray, puon alas 5 ning maagahon, yaon ni sa opisina niya. Sagkod matapos po itong pagkolektahan ng basura. Mga tugang, kaibahan ta po ngunyan, Engineer Joel Martin.
Maray na aga po, Sir Allen. Maray na aga po sa gabos na nag-aantabay. Sir, good morning po. Kaibanan taman ngunyan mga tugang, ang pamayo kan an area manager kan Plastic Bank of the Philippines. Saro din isa problema sa basura, plastic, sa Naga Bagada, bawal ang plastic. Mga tugang kaibanan tangunyan, Mr. Paul Orpiada kan Plastic Bank Philippines Bicol. Sir Paul, good morning. Maray na aga din po, Sir Allen, at sa mga nagdadangog, nagdadalan sa programang ini. Engineer Joel, Sir Paul, salamat sa pagpa-onra sa samuya pong imbitasyon na makaibahan po kamo sa tuyang urulay-ulay, although halipot lang po ini yung panahon, pero mahalaga pong maimpormaran sa tuyang publiko. Sir Joel, ngunyan baga, haros 2 taon na kitang nag-aatubang sa pandemya. Haros gabos ng mga tao, bako nga ning haros, gabos ng mga tao, pig-obliga na magamit ng face mask. And kadaklan kayan mga disposable face mask. Kumusta po ngunyan? Ano ang challenge ngunyan sa Solid Waste Management Office? Urog na po duman sa mga nakukolekta tang dugang na mga medical waste. Basically, medical waste ining mga face mask. And siring man, itong mga dugang na basura, darangani kang ginigibotang padagos sa testing, padagos na pagbabakuna, no? Siyempre ngunyan, may mga syringes. Kumusta po ang ginigibong waste management programs kang gobyerno lokal kang Naga sa pagikan sa imong opisina sa pag-ensure na ini pong mga basurang ini properly disposed? Iyo po, Sir Allen, sa kasagabos po na naghinanyog, ini po kayang mga medical waste, lalong-lalo na po ini mga used face mask, ini pong face shield, ini pong mga goggles ini yung hand gloves, kung sa kayang pong ginagamit na sa ngunyan po baga intirong nasisibot kita sa ikaduhan taon na kang ini pong COVID-19. Kung mahihiling ta po, maobserbaran ta. Sa mga main streets po, mayo kitang mahihiling na nagkakalat-kalat ng mga face mask. Pero po sa laog kang mga barangay, sa interior, sa subdivision, minsan nga po sa laog kang mga malls, minsan po sa laog kang barangay halls, mahihiling ta po sa laog, sa libot kang harong. May mga nagkakalat po, nahihiling ta na nagkakalat ng mga ginaramit ng face mask. Ini po, saro sa pagbalgar, kahit itong sinasabi tabagang mapundo ining paglakop kang COVID. Kaya po, kang last week po, pig purbaranta po nakaulayon ang chairman kang Committee on Environment, si Councilor Badong del Castillo, asin po para makatabang man si youth sector representative ta, si Councilor Kylie Tripulca. Tangani po na matawang pong direksyon. Ano po ang gigibuhon ta? Digdi sa paglakop po kan ini mga ginaramit na mga face mask, mga medical accessories na pakagamit po, garo baga nawawalat na lang sa gilid kan tinampo. Minsan po sa mga eskinita. Nagibo po kita ning draft ordinance para po ma-review kan sa tuyang inot po si Alcalde Nelson na nakaaram po kanina, nagsurat kita. Tapos po pig-endorse ang sanggunian sa paagi po ni Councilor Badong del Castillo and Councilor at Kylie Tripulca. Ano po si direksyon? Dapat po magkaigwa ning sistema. Sa po yaapon ini mga face mask na ginaramit. Sa po dapat darahon ini na center. Tangani po na dayta ni nahihiling sa gilid kan tinampo. Tangani po na day ini nakakaputan ka mga aki na nagkakarawat po sa gilid kan tinampo. Day po ini nilalalay kan sa tuyang mga atama na hayop sa gilid kan tinampo. Kaya po dakulang bagay, asin dakula pong importansya na matauan ta po ini ning paglilinaw asin pagpansin. Tangani po na mailag ini sa tamang perspective. Sir, ngunyan, mahi pa si ordinansa. Mahi pa si ordinansa. Alagad, may nagkakahiling na kitang intervensyon kang sa imong opisina. May nahiling na kitang mga... Ngunyan sa sentro, garo, si dating tulong basurahan, 4 na ngunyan. Opo. Igwang green, igwang pula, igwang itom. Ngunyan igwang ng yellow bin. Yes, sir. Para sa intabi, Sir Joel, ining yellow bin na piglalaag tangunyan. Iyon na po inisipig sa sabi ta, Sir Allen, na nagsasabay na po, nagigibo na kan si ordinansa, pero po dapat nag-i-install naman kita kan si yellow garbage bin. Iyan po si pigsusugo kang Republic Act 9003 and Republic Act 6969. Ito pong 9003, si pagmanehar po ito kan si mga solid waste, si mga ordinaryong basura. Si nalalapa, sa kadain nalalapa. Pero po, may saro na naman kita,
Ini po mga medical waste. Color yellow po yan. Dapat nakalaag po ini sa mga centers, lalong-lalo na po sa satuya mga barangay halls, sa satuya pong mga subdivision, sa satuya pong mga commercial establishments, sa mga main streets po kang Naga. Iyan po ang pigasabita na yaon po dyan si direksyon. Igwa pong gamit sa mga commercial centers na dapat duman po ilalaag si mga ginaramitan ng face mask. Minsan po baga pag nagsasaod, nahuhulog si face mask. Mayo po katong dadarahan, dahil man po pwedeng ihalo iyan sa mga regular na basura. Kaya kaipuhan po, mag-install kita ng mga yellow garbage bin sa mga commercial establishments, as in commercial centers. Lalo na po sa mga barangay man, sa mga interiors. Kaya po kunya, kung nahihiling mo po tabi, Sir Allen, naglalag na po kita. Bako na lang dati tulo, dati nga ni duwa lang yan, naging tulo, nganyan po apat na. Apat na. Si yellow pong garbage bin, duman po ilalaag si gabos na mga used medical accessories na. Lalong-lalo na po ini yung face mask. Ining disposable face mask. Saro sa pigsisibutan pangunyan tabi Engineer Joel, actually may katuwang kita digdi. Kampanya kang syudad sa pagbawas kan paggamit ning plastic. No. Alagad, dai maibitaran na talagang sa pangaraal daw na pagbuhay kang tao, may magamit at magamit ning plastic. Sa pang-araal daw niya itong nakinakakan, si patos kang sa tuya pong sinaod na nasira. Si patos kang si mga haros kadaklan na gamit mo niyan igwa ng plastic na component. Igwa pong sarong grupo mga tugang na ang focus ninda ini mamanihar ning tama ang plastic, ang garbage na plastic digdi sa although saro ang Naga sa beneficiaryo kang programang ini. Kaya mga tugang, kaibanan tangon yan si Sir Paul Orpiada para ihira sa tuya, i-share sa tuya ano si kalakawan kang grupo ining Plastic Bank Philippines and ano si pinaka-goal grupo and taano nakipagtabangan sa satuya pong gobyerno lokal kang syudad ning Naga. Sir Paul, good morning. Yes, sir. Apo, Sir Paul, ang sa indong grupo, ang sa indong organisasyon, had been partnering sa city. In fact, sa several occasions na dakulo ng partnership, nakataon na nga ni pati tricycle, iguana, pirang seminars na ang ginibo. Sir, ang pinaka-goal, kumbaga ano ang ginigibo, ano ang kamautan kang Plastic Bank Philippines? Yes, apo. Bali ang Plastic Bank Philippines po, or Plastic Bank mismo as an organization, sar po siyang social enterprise na naimok na in 2013 sa Canada. And then digdi po sa Pilipinas, ang engagement na digdi, nagpoon po 2018. And saro po si Naga na pilot areas kang Plastic Bank. In fact, 2018 pa po kang nagkaigwa ng engagement, sir, digdi sa Naga. But it was only this year kung saan na-formalize si partnership through a memorandum of agreement. So ang Plastic Bank, sir po siyang recycling company na nagpo-promote ng sarong regenerative society. Pag sinabing regenerative, saro po siyang proseso na nare-renew ang mga sources on its own. And saro po yan sa mga katuyuhan ni Plastic Bank sa paagi ning pag-recover ka mga plastic waste. Tanganing mahiling ka mga tao na iniyo pwede pa pala mapakinabangan. Kaya po si pinaka-battle cry ni Plastic Bank ay yung stopping ocean plastic o pugulan ang pagkalat kan plastic lalo na sa dagat. Kasi eventually po pag iniyo napabayaan dahil tulto lang pagmanihar kang kang plastic, napapaduman ini sa dagat, namamaluan pagkakan kang mga sira na eventually po mabalik man lang yan sa tuya. So iyo po yan ang kamauotan ni Plastic Bank. Kasabay po kayan ang pag-create ng environmental, social, saka economic impacts. Kasi nagpuon din siya sa idea na mapupugulan ang kahirapan kapag natawan ta ning additional na means ang mga tao para ma-sustain ang sendang livelihood. So basically po, kung tama ba tabi Sir Paul ang pagkaintindi, garo igo kitang MRF group man pero ang focus garo pag-kolekta kang plastic, garo materials recovery group. Pero kung dati may para cardboard ka, may
itong pwede mong kalakalon, ngunyan, focus siya sa plastic collection. Yes, sir. Okay. After kay ni tabi Sir Paul, di yun na nakolekta na ninda. Ano ang sunod ng ginigibo? Tinitipon ba yan? Pinapadara ba yan somewhere else? Ano ba ang byproduct after Yes, kang po. nakolektata ng mga plastic digdiyo sa through the Plastic Bank Initiative? Yes po. So, digdi po sa Naga, tig-activate ang mga junk shops or itong mga junk shop na interesado sa project. And of course po, since may MOA kita with Naga, and it's a citywide project, tigmo-mobilize ang pagpalakaw kang mga materials recovery facilities ka mga barangay na susug din sa RA 9003 tama 9003 na kung saan talagang mandate ka mga barangay na magkaigwaning solid ning magayon na solid waste management plans. And yun na po to, ahali sa barangay itong mga nakokolekta ka mga mga tig-registered na mga plastic bank members, binabakal po ini ka mga barangay. Actually igwang iba-ibang strategy sa mga barangay para mag-collect ni mga plastic. So igo po kita mga barangay na donation drive ang ginigibo ninda. Igwa din mga barangay na through partnership with SK na nagamit din si Pondo kang SK para sa bigas to waste to bigas na project. Karibay kang kang plastic. So yun po binabakal ninda or pwedeng donation, and then once po na nakaipon ang mga barangay, si Solid Waste Management Office po, itong truck ninda on a weekly basis po, tigahakot sa mga barangay and then dinadara sa landfill para duman po iproseso into bales. Para pag dineliver po yan sa processor ni Plastic Bank, mas madali po, mas efficient ang pag-deliver. And in return, nagkakaigwa po ng income, pinakainot si mga kolektor, ang barangay. And for Naga, ito pong income na makukuha, nire-reinvest sa mga barangay para padagos ang sa indang pagbakal ng plastic. So, initabi Sir Paul, halimbawa nakolekta na, anong normally ginigibo ka itong garo nagpo-process? Kino-convert ba nito to new minahiling kita kato, ginigibong tukawan, ginigibong brick, arog din ba siya kaya ang Yes po, definitely arog po kayo ng ang proseso. Nire-recycle siya kang mga partner processor me into pellets or flakes na iyo din po na yung tigma-market ni Plastic Bank sa mga clients me. Mostly po kang mga products na nahaman pang-export po iniyo. So may ang mga clients ni Plastic Bank, mga international companies. Yan. Sir Joel, given igwa kitang arog kaning partnership sa Plastic Bank, garo kita baga may saro kita katong garo waste diversion na inaapod sa Solid Waste Management Office. Sa arog ka ni Sir Joel na programa na partnership kang syudad with Plastic Bank, private sector, and itong sa tuya pang mga private na kumbaga kolektor kang plastic collectors sa digdiyo. Mga perang porsyentahe daw tabi Sir Joel ang nako-contribute niya duman sa waste diversion program kang syudad. Opo, Sir Allen. Inot po. Sigun po duman sa waste characterization studies kang Naga. Igwa po kita ng 7 tons na mga recyclable plastics every day. Daily? Yes, sir. Ngunyan, ang nakukuha po kang Plastic Bank, at least mga 20% na iko-contribute duman sa waste diversion program kan city. And the rest, nadalagan po yan duman sa ibang private sectors. Igwa kita ng mga private junk shops na yun ang ngunyan ang nagiging kaulay na, Sir Paul, para po mas lalong maging effective si program kang Plastic Bank. Ngunyan po, ining mga plastic pong pinoprocess si hali na sa barangay, nabakal na sa barangay, dinadara po kan sa tuyang mga collectors, pasiring po duman sa sanitary landfill to process di plastic. Piglilinigan po pigahali si mga dekaipuhan. Ara mo po baga sa PETE, may mga ring siya, may cover siya, may mga label siya. Ito po pigahali, ito sinusuhay-suhay yan. Gusto sabihin Sir Joel, Sir Paul, pag iyan pala nagkolekta kayo mga bote bote ngayon ng soft drinks, mga pag iyan pala masuruway-suway ka pa, di man itong automatic pag inapon mo iyon na yan, iyon na dadarahon niya. So may mga tataranggalon pa si mga labels, araw ko ba hinahali po ang takop kayan tabi Sir Allen. Tangani po na kumbaga sa refinement process. Ngunyan pag naayos na po malinig na,
pure kuya na po ini PETE, si virgin plastic, iyan po pigbibail na. Pigbibail po yan into 50 kilos Pag sinabi bail. sir pigbibail Pigko-compress po yan. Kukompress. Pigpe-press po yan. Tapos piggagakuda na po ning twine. Para po i-ready na, nilalag na po yan sa bodega. And eventually, pigahalata na po yan na ibiyahe pa siring sa Metro Manila sa mga processor po kang plastic pack. Yan. Sir Joel, kuyenta, ikwenta lang po. Igwa pong mga issue nagluluwas kaman nakaaging aldaw no, regarding our sanitary landfill. Sa kuyen po kasi ito yung programa bago kita magtapos na subuot igwa sa itong igwang ano yan? Lisay na nagluluwas sa tuyang ito baga pong sa wastewater. Wastewater. Kumusta po Sir Joel ang update na kaini? Kumusta po si ginibong inspeksyon kan DNR and kumusta po si ginigiribong mga padago sa programa kan sa imong opisina tangarig pong masimbaganta itong kalidad kang tubig duman sa palibot kumbaga siguradong mayong nagwawaswas na wastewater pasiring duman sa water tributaries ta. Igwa po kita kayan Sir Alin na apod na multi-sectoral tripartite committee. Ang chairman po kaya sa tong alkalde, tapos katarabang na po kami si barangay, saka po si ibang stakeholder. Nagkataon po ng pili dapat partiyan kang stakeholder ta. Kaya pag-iimbitaran ta po sinda anuman si obserbasyon na nahihiling po sa satuyang operation kan sanitary landfill. Ngunyan po nag-apply na kita para duman sa wastewater discharge permit. Okay. Tapos po igwa na kitang result kan si wastewater analysis hali po sa Department of Science and Technology. Ito po kaluluwas lang kan sarong simana pigpo-process ta na po si information and eventually isasubmita na po iniyo sa DNR, igdi po sa Penro, duman po sa regional office and pasiring igwa po ang copy sa tuyang mayor. Kami po nga ni makikipag-ulay kanin sa alkalde para ipaliwanag po si result. Ito pong result na ito pig-process po ito kan DOST para po i-correct kung anong aram pa po si kaipuhan na gibuhon sa satuya pong sanitary landfill. Eventually, nakapag-submit na po kita kan si mga innovations, programs para po mapakaray, mas lalong mapakaray ang satuyang sanitary landfill, ma-upgrade po ang satuyang wastewater treatment facility. Sir Joel, gusto sabihon, fully operational ang satuyang water treatment facility ngunyan sa sanitary landfill? Yes, sir. Opo. Sir Paul, ano po ang pwedeng gibuhon? Halimbawa, gusto kong individual ako or saro ka man community organization. Gusto mi man nga mag-partake sa programa kang Plastic Bank Philippines. Let's say saro kaming youth organization. Gusto mi nga total makitang ginigiri mo niya na pandemya. May pamangkitang face-to-face classes. Gusto mi magpara-kolekta kani mga bote ning na mahihiling mi sa tinampumi. Mineral water. Paano kami pwedeng makipag-partner? May pwede ba kaming apudan? May pwede ba kaming i-message? May pwede ba kaming dumanan? Kung paano kami pwedeng maging kabtang katong programa kang Plastic Bank Philippines? Definitely po we encourage community participation sa programang iniyo. Kung may mga specific na organisasyon or individual po na interested na makipag-partner, kung yaon po sila sa areas na may mga collection points na, digdi po sa Naga, out of 27 barangays, igwa na kitang 19 na onboarded na barangays na may collection points. And then 12 kaiyan aktibong nagko-kolekta. Weekly na po ang collection ninda. So kung igwa po or kung within the area po sinda katong mga collection points, pwede po sindang magdulok sa mga barangay para kung gusto ndang magpabakal or mag-donate ning sa indang plastic, recyclable plastic, pwede po ndang dumanan. So definitely po si main contact ninda would be the barangay na kung sa yaon sinda naka-list no. Yan. Alright. Magayong pati ining programa kang Plastic Bank nahiling ta si mga kolektor ta. Garo just recently pigtarawanan pangani kang Plastic Bank tigsararong iPad, di ba? iPad, tablets, no? Para sa indang mga aki. So ataman na maray kang Plastic Bank Philippines ang satuyang mga kolektor kang Plastic Bank Philippines. Sir Joel, sa tatuyang pagtapos, pangapudan po siguro sa mga taga-Naga regarding digis sa tuya pong
padagos sa kampanya sa tamang pag-apon, tamang pag-segregate, tamang pag-manage kang basura. Opo, ini po aral daw, tabi, Sir Allen. Pag may pagkakataon, nangangapulan kita sa mga taga-Naga na i-observe ta po, si proper segregation ka sa tong basura. Nakalaag po sa mga billboards, ano si oras, ano si aldaw, ano po si klase kang basura, dapat iluwas mo sa aldaw na iyan. In that way po, mamamanihartaan sa tuyang solid waste management system po digdi sa laog ang Naga. Mga tugang, inabutan na po kita kan sa tuyang panahon sa programa. Sa tuyang pong pagpasalamat, sa tuyang pong duwang bisita, Sir Paul Orpiada, kan Plastic Bank Philippines. Isa po ang area manager dito sa Bicol. Siring man po Engineer Joel Martin, ang sa tuyang pong pamayok ang Solid Waste Management Office. Mga tugang sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nane Di Asis, siring man po kan sangguniang panglungsod, asin mga pag-iribang department and sigdi sa gobyerno lokal kang Naga, mga pag-iriba niya po sa digi sa City Events Protocol and Public Information Office. Mabalos po sa inyong pagkantabay, mabalos po, and have a great morning, everyone. Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.